Happy weekend! Let's have fun together! Loron di'ak ba ita hotu, hamutuk fali ho ha'u Fábio Soares Pinto, no ha'u-nia belun Metri Martins. Ohin loron diretamente ami mai iha Likisá Kaitehu. Fatin ne'e sai hanesan fatin turizmu komunitáriu ne'ebé mak jere husi ita-nia komunidade rasik. Loos kedas, hakarak tebes konvida ita hotu atu mai ita prezerva no konserva ita-nia rikusoin sira iha tasi laran. Nafatin hamutuk ho ami na'in-rua, sei lori programa ne'e ba to'o nia rohan. Olá guys, loron di'ak ba ita hotu. Di'ak ka lae? Espera katak imi hotu di'ak ho kondisaun ne'ebé mak saudavel. Ya guys, weekend ohin loron nian, ha'u Fábio Soares Pinto, no ha'u-nia belun Metri Martins sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba oinsá atu hakiak lenuk tolun no husik lenuk oan ba iha tasi laran. Atu eleva nafatin ita-nia kresimentu ekonómika doméstika Timor-Leste, nafatin ita kontribui mós ba ita-nia fatin turizmu sira. Ya guys, turizmu komunitáriu hanesan mós elementu importante ida ba dezenvolvimentu ekonómiku ba sosiedade iha fatin ida ne'ebé turista sira vizita ba. No maluk hadomi tasi sira ne'ebé mak baibain sempre bá paseiu iha tasi, keta haluha mai prezerva no konserva ita-nia rekursus tasi nian iha Likisá Kaitehu. Oke guys, daudaun ne'e iha fatin ida-ne'e, guys sira bele observa katak nakonu tebes ho turista lokál, no mós turista internasionál. Iha mós atividades ne'ebé ke prepara husi komunidade sira. Hanesan guys sira bele haree katak iha ha'u-nia sorin ita-nia komunidade sira prepara ona produtu lokál ne'ebé ke interesante tebes. So guys, iha mós atividade seluk, tanba ne'e kuriozu, mai akompaña nafatin programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ekipa Tokar mai ho inisiativa atu salva nafatin ita-nia lenuk tasi. Sira mós prepara fatin oinsá atu salva lenuk tolun husi predator. Fatin furak ne'e haksumik an iha Likisá Kaitehu. Ita-boot sira bele bá vizita fatin refere. No mós bele enjoy rai-henek mutin, loron matan monu, ne'ebé mak hatudu panorama ne'ebé furak tebes. Hasa'e nafatin kualidade mão de obra hanesan artezanatu, produtu lokál, performa kultura, fahe siénsia marítima, inklui edukasaun lenuk tasi no promove ekoturizmu. Iha alin oan sira ne'ebé mak hatais ona ita-nia roupa tradisionál hanesan tais, sira sei hato'o sira-nia benvindu ba ita-nia turista sira husi lokál ba to'o iha internasionál. Loron di'ak ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia Profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi Departamentu Komersiál, 3311441 ou 786661111 ou ida dala tolu, no 74231111 ou ida dala haat. Bele mós liuhusi email komersial@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Happy weekend! Let's have fun together! Programa ne'e hodi hatudu no enkoraja komunidade atu partisipa no eleva nafatin kresimentu ekonómika doméstika, liuhusi turizmu kosteira ho eventu husik lenuk oan. So guys, fin de semana keta haluha lori imi-nia kolega, família no ema ne'ebé mak espesiál mai iha fatin ida-ne'e, atu nune'e bele akompaña atividade hirak ne'ebé mak prepara husi komunidade rasik, no mós bele koko hahán produtu lokál ne'ebé mak komunidade sira prepara ona. So, karik imi kuriozu, nafatin akompaña ami-nia programa ne'e. Guys, agora mai ita bá asiste eventu husik lenuk oan ba tasi laran. Ida-ne'e mak prosesu husik lenuk oan ne'ebé mak diretamente sira la'o husi rai-henek tasi mai tama to'o iha tasi laran. Wow, guys! Eventu ida-ne'e úniku tebes, no mós hetan asiste husi turista internasionál, no mós turista lokál sira barak mai iha fatin refere. Atu nune'e hodi husik lenuk oan sira ba tasi laran. So guys, keta haluha mai pasa imi-nia weekend iha fin de semana iha fatin refere. Fábio, ha'u sente kontente tebes. Oinsá ho Fábio nia sentimentu mai asiste eventu refere? Sin, Metri, ha'u mós sente kontente tebes. Guys, karik mai vizita fatin refere, keta soe fo'er arbiru. Atu nune'e, ita-nia tasi sira ambiente moos nafatin. Hodi halo furak liután ita-nia tasi, no mós labele estraga ita-nia animál sira iha tasi laran. Atu nune'e, atrai nafatin turista sira mai iha fatin ida-ne'e. Di'ak maluk sira, ohin loron ita-boot sira haree ona prosesu ne'ebé mak husi inísiu mai to'o iha finál. Nia sei diretamente sei esplika ba ita katak objetivu no inisiativa saida mak hakarak harii fatin ida-ne'e, ho objetivu saida mak sira hakarak atu relata sira-nia espetasaun ida-ne'e sai ba realidade. Loron di'ak ba ita. Loron di'ak. Ita-nia naran saida? Ha'u-nia naran kompletu Gino Braz de Araújo. Agora daudaun ita eskola iha ne'ebé? No, agora daudaun ha'u hala'o ha'u-nia estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha Departamentu Peska e Siénsia Marina. Hakarak hatene informasaun no lala'ok prosesu ida-ne'e, nafatin ita sei dada lia hamutuk ho maun. Oke, maun bele esplika uitoan tanba saida mak hakarak harii fatin ida-ne'e, ho inisiativa saida, no objetivu saida mak hakarak harii fatin ida-ne'e? Oke, di'ak. Di'ak, Asosiasaun Timor-Leste, TOCAR, Timor-Leste Ocean Art, nia hanesan asosiasaun ida ne'ebé maka nia hamahan an iha Timor Port nia okos, tanba ami hetan projetu ida husi Timor Port, nia projetu ida kona-ba BAP, Biodiversity Action Plan, ne'ebé maka ami foku liu kona-ba lelenuk tasi ninian. No mós iha TOCAR, ami mai ho programa haat, ida maka konserva lenuk tasi, segundu maka ko'alia kona-ba edukasaun marina, liuliu foka liu ba lenuk tasi. Depois ida terseiru nian mak kona-ba ekoturizmu, dahaat nian ne'e mak ami foku liu kona-ba artezanatu tasi. Liuliu ami halo ukiran sira kona-ba animál tasi nian, hanesan lenuk, dolfiñu, ho ikan sira seluk tan. Durante ne'e, espésie sira mak ita-boot sira hetan iha tasi liuliu iha lenuk? Ya, loos. Hanesan ita hotu hatene katak iha mundu, iha espésie lenuk ne'e hitu. Maibé ita iha Timor, tuir dadus balu, sira fó-hatene katak ita hetan ona lima. Maibé iha Asosiasaun TOCAR, Timor-Leste Ocean Art, ami hetan ona lenuk ho espésie hamutuk haat. Mak hanesan green turtle, lenuk matak, hawksbill, lenuk kikit, loggerhead, ho olive ridley. Ho espésie haat ne'ebé maka ami TOCAR hetan ona, no ami halo ona, ami inkubator ona nia tolun, to'o nia nakfera, ami husik ona ba tasi. Ne'e hamutuk, ami husik ona lenuk oan ba tasi ne'e hamutuk besik ona 3000, no iha espésie haat ne'ebé mak ohin ha'u mensiona. Maun bele esplika uitoan, tanba ita haree fatin ne'e hanesan fatin turizmu ida ne'ebé mak mamuk, ita la hatene katak lenuk tolun iha ne'ebé. Mais ou menus maun sira hetan lenuk tolun husi ne'ebé mak bele ohin dehan prosesu ida husi nakfera ba to'o husik iha tasi? Oke, di'ak. Iha ne'e TOCAR la'ós mai la'ós atu servisu mesak, iha ne'e TOCAR mai atu bele servisu hamutuk ho komunidade. Entaun, TOCAR mai servisu komunidade, liuliu iha komunidade sira ne'ebé maka moris iha área kosteira. Iha ne'ebá, TOCAR servisu hamutuk ho sira, kuandu sira hetan lenuk tolun, iha ne'ebá sira telefone mai ami ekipa, ne'e ami ekipa bá halo rekolesaun. Ami koleta lenuk tolun hotu-hotu, fatin be ami koleta mak husi Ulmera, ou husi Tibar, tama to'o iha Loes. Iha ne'ebá, wainhira sira hetan, sira telefone ami, ami ekipa bá, ami halo rekolesaun, koleta, foti lenuk tolun sira-ne'e hotu, ami mai inkubator iha ami-nia sentru iha Ketehu. Hanesan ita bele dehan katak hanesan ospitál bele barak-barak, maibé boot ne'e ida de'it. Entaun hotu-hotu lenuk ne'ebé ami hetan, ami tenke mai rai iha fatin ida, ami inkubator, to'o nia nakfera, ami husik fila ba tasi. Oke, ita ko'alia kona-ba fatin. Mais ou menus fatin inkubator ne'e, ita-boot sira mak prepara rasik ka, hetan benefísiu ruma husi parte balu ne'ebé mak ajuda iha fatin ida-ne'e prepara ba lenuk sira? Oke, hanesan ohin ha'u mensiona ona katak TOCAR ne'e hetan ajuda husi Timor Port hotu-hotu. Saida mak TOCAR halo ne'e hetan ajuda husi Timor Port hotu kedas. Entaun, ami iha ne'e ami halo inkubator rasik, iha ne'e ami prepara uma iha sorin, iha uma ne'e ami foti nia fondasi, depois ami hatama rai-henek iha laran. Depois, wainhira ami hetan lenuk tolun mai, ami inkubator iha laran. Inkubator ne'e signifika ami ke'e rata-rata. Nia average husi lenuk, rekuak ne'ebé ami ke'e, ami ke'e iha 30 centímetros. Depois ida-ne'e ami hatama lenuk tolun ba iha laran, depois ami taka rai, ami inkubator to'o, bazeia ba ami-nia esperiénsia no research barak ko'alia dehan nia iha 50 dias to'o iha 60 dias, depois ida-ne'e nia bele jadi, bele sai ona lenuk oan, Depois nia nakfera, nia sai mai, ami halo eventu hanesan husik agora. Oke. Ami tama mai ami haree atividade sira ne'ebé mak inklui mós komunidade sira no sosiedade sira halo atividade sira durante ne'e. Mais ou menus atividade sira ne'e inklui ba sosiedade no komunidade sira hotu, benefísiu saida mak sira hetan husi ida-ne'e? Di'ak. Hanesan ohin ha'u mensiona ona katak TOCAR mai la'ós servisu mesak. Ne'e mai atu servisu hamutuk komunidade. I mós haree ba TOCAR nia ramu sira ne'ebé maka ohin ha'u mensiona ona, hanesan konserva lenuk tasi, ekoturizmu, artezanatu tasi, no marine educator nian. Iha ne'e tanba ita ko'alia kona-ba konservasaun, ne'e hanesan ita bele dehan buat intanjivel ida ne'ebé mak ita labele kaer ho liman. Maibé iha ne'e TOCAR mai, wainhira lenuk nafera ami halo eventu. Iha eventu ida-ne'e ami bele, komunidade sira ne'ebé maka iha Caitehu ne'e, oinsá sira mai, sira lori sira-nia produtu lokál bele mai fa'an iha ne'e, atu nune'e sira bele hetan fali rendimentu uitoan. Tanba ita ko'alia konservasaun, ita tenke enkaixa komunidade sira, atu nune'e sira bele hetan benefísiu husi lenuk ida-ne'e. Ita bele hato'o hela mensajen liuliu ba iha komunidade no sosiedade sira, no mós husi turista lokál sira ne'ebé mak seidauk hatene fatin ida-ne'e. Atu fó mensajen ba Timor laran tomak katak objetivu atu konservasaun lenuk, tanba ita haree lenuk hanesan animál ne'ebé maka atu besik mohu ona, tanba ne'e ita presiza halo konservasaun atu nune'e ba futuru, ba ita-nia oan no bei-oan sira bele haree nafatin lenuk tasi ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Nafatin hamutuk ho ami, ita na promove fatin turista sira no joven sira mós bele hato'o sira-nia ideia liuhusi kriatividade ne'ebé mak iha. Iha fatin ida-ne'e nafatin servisu hamutuk ho ita-boot sira, ho ami, ita atu promove liután fatin turista sira. Tuirmai ita sei bá hatene no haklean liután ita-boot sira-nia koñesimentu kona-ba oinsá atu preserva no konserva liután lenuk iha Timor. Hamutuk ho ha'u, ho maun ita bele bá haree hamutuk. Oke. Happy weekend! Let's have fun together! Tuirmai ita sei iha esplikasaun kle'an kona-ba lala'ok atu salva lenuk tolun. Di'ak, hanesan ita hotu haree iha ne'e, iha papan sira ne'e ami tau ne'e, ne'e lenuk hotu kedan. Iha ne'e mak fatin ami atu halo inkubator ba lenuk, liuliu lenuk tasi. Tanba labele konfundi. Lenuk tasi ho lenuk bee la hanesan. Lenuk tasi baze iha tasi, lenuk bee baze iha bee. Sira rua diferente ba ne'e. Maibé iha TOCAR ami foku liu ba konservasaun lenuk tasi. Hanesan ita-boot sira haree ami-nia inkubator, iha ne'ebé inkubator ami halo iha tipu rua. Ida iha mahon, ida iha malirin. Ida mahon ne'e ami atu inkubator ba aman. No ida manas ne'e ami atu inkubator ba inan. Hanesan ita hotu hatene ka, hanesan ita hatene katak lenuk atu sai inan ka aman ne'e depende ba temperatura. Temperatura husi loro-matan ka temperatura husi rai-henek ne'e mak determina lenuk ne'e inan ka aman. No research barak sira hatete katak wainhira lenuk temperatura ne'e aas, komesa husi 31 ba leten, wainhira nia nakfera entaun ne'e nia sai inan hotu. Maibé wainhira temperatura tun iha 29 mai kraik, wainhira nia nakfera nia sei sai aman hotu. Maibé lenuk ne'e nia úniku mak ne'e. Wainhira nia nakfera no ita husik ba tasi, se wainhira nia sai inan hotu, nia sei fila fali mai hodi tau nia tolun iha fatin ida-ne'e durante tinan 15 anos to'o iha 20 anos nia sei fila fali mai. Dala ruma ema konfundi, tanba sá maka nia bele fila fali mai, será que nia la iha kompas? Maibé matenek-na'in barak hatete katak ema bolu magnetic field. Katak nia hanesan sentimentu ida ne'ebé mak hanesan wainhira nia nakfera ona iha rai, nia hanesan nia touch metin ona ka halo kontratu ka asina ona ho, halo asinatura ho fatin ida-ne'e, tanba ne'e mak nia bele badiu ba ne'ebé de'it, maibé inan nia sei fila, nia sei la haluha nia ain fatin ida primeiru. No hanesan ita-boot sira haree iha ne'e lenuk tolun, lenuk nesting hamutuk lima, lima ne'e ami foti iha área kosteira sira, liuliu iha Ulmera tama to'o Loes. Tanba ami servisu hamutuk ho komunidade. Iha ne'ebá ami kuandu foti, ami mós iha tékniku atu foti. Tanba ita Timor foti lenuk, ita foti hanesan ne'e, ita tau mós hanesan ne'e. Tanba sá mak ita foti hanesan ne'e, ita tenke tau hanesan ne'e? Tanba tuir esperiénsia husi CTC, Coral Triangle Center, ne'ebé mak fó formasaun ba membru TOCAR sira, tanba ita foti labele dulas ba mai. Ita tenke foti hanesan ne'e, tau hanesan ne'e. Ita Timor mak ita foti hanesan, tau hanesan ne'e, ba ita ne'e buat foun. Maibé iha nasaun sira seluk, ne'e komunidade tenke hatene. Diwajib ema tenke hatene. La loos buat foun ba ema sira-ne'e. Maibé ita Timor la iha buat ida, komu ita foin mak ukun an, ne'ebé ita presiza ema ruma atu mai increase ita-nia awareness. Tanba ne'e mak ita foti tenke foti loos, sa'e loos hanesan ne'e, ita tenke hatún loos hanesan ne'e. Tanba wainhira lenuk tasi foin-mataun nia tolun primeiru, ne'e sensitivu tebes. Tanba sá mak ita tenke foti hanesan ne'e, ita tenke tau hanesan ne'e? Tanba nia embriaun. Embriaun ne'e mak orsida nia sei atu forma sai lenuk oan. No orsida nia yolk, nia yolk ne'e hanesan manu-tolun kinur. Ne'ebé mak fó suporta ba lenuk oan, fó hahán, fornese hahán ba lenuk oan durante lenuk oan ne'e forma ona, sai ona, durante lenuk tolun forma sai ona lenuk oan, iha lenuk tolun nia laran. Tanba sá, tanba ne'e mak ita tenke foti hanesan ne'e, no tau hanesan ne'e. No hanesan ita-boot sira haree hotu katak iha ne'e rai-kuak ne'ebé mak ami ke'e, másimu, deep husi rai-kuak ne'e másimu 30 centímetros. Depois nia, ami koleta lenuk tolun iha laran, depois ami taka, ami inkubator durante loron 50 dias to'o 60 dias. Maibé, normál ne'ebé maka tuir esperiénsia Timor-Leste Ocean Art hetan, normál ne'e iha 55 dias nia nakfera ona. Entaun, durante 55 dias, maibé depende mós temperatura. Tanba ita Timor iha estasaun rua, iha estasaun udan, no estasaun bailoron. Iha udan, ne'e orsida nia sei bele estende tan. Nia bele estende ba iha 60 dias ka liu fali husi 60 dias. Tanba loron la manas, loron nia manas la permanente. Entaun nia kalór ba iha rai-henek mós la permanente. Dala ruma udan atu temperatura tun tiha. Depois, husi aspetu sira hanesan ne'e hotu, liuliu iha udan, kuandu nia nakfera, mate barak ne'e iha udan. Entaun iha tempu udan lenuk tolun mate barak, tanba saida? Wainhira formasaun embriaun, dala ruma, temperatura muda derrepente de'it. Dala ruma hanesan loron manas hela, derrepente abu-abu taka, derrepente kalohan taka loro-matan, depois fó udan. Entaun husi aspetu sira-ne'e mós bele fó impaktu ba lenuk nia tolun. Depois, husi mós dala ruma lenuk balu nia kuandu mai tolun, nia besik liu iha tasi ibun. Entaun ne'e mós fó impaktu ba lenuk tolun, tanba wainhira tasi maré altu ka high tide, entaun ondas mai nia kona rai-henek, entaun halo moisture, katak bokon tun ba, entaun nia bele estraga fali lenuk tolun. I ida mós dala ruma wainhira lenuk tau nia tolun besik iha ai-hun, ka besik iha du'ut sira ne'ebé mak iha tasi. Wainhira iha tasi ibun, liuliu iha tasi ibun, wainhira nia abut kona-ba lenuk tolun ne'e, nia bele kria fali jamur. Orsida nia bele tulen hotu. Entaun wainhira ita foti sai, ita sei haree metan, metan ida ne'ebé jamur ne'ebé maka iha lenuk tolun. Entaun, ho razaun sira-ne'e hotu mak ami, TOCAR, Timor-Leste Ocean Art, ami halo ami inkubator foun, ida-ne'e ami halo, ami foti fondasi, hanesan ita-boot sira haree ami foti fondasi, ami hatama rai-henek mai, rai-henek ne'e ami hatama, ami hamoos tiha fo'er sira-ne'e ami hatama, depois wainhira ami hetan lenuk tolun, ami inkubator. Ami inkubator iha fatin ida-ne'e durante 50 dias ka 60 dias. Agora ami fokus liu ba iha, ami prodús ba iha, ita bele dehan inan de'it. Maibé, no kazu katak ami seidauk iha aparellu ida ne'ebé maka mais adekuadu hodi bele sukat temperatura. Tanba ami sukat ona mós ne'e seidauk, ita bele dehan la'ós katak 100% ne'e nia kona kedas. Bele dala ruma ita, ami bele sala uitoan, maibé husi buat sira-ne'e hotu, ami, ita aprende hamutuk oinsá bele konserva ita-nia lenuk tasi iha Timor-Leste. Fatin ne'e sai hanesan mós fatin turizmu komunitáriu, hetan benefísiu husi parte balu hodi nune'e bele eleva nafatin ita-nia kresimentu ekonómiku iha Timor-Leste. Hamutuk nafatin ho ha'u Fábio Soares Pinto no ha'u-nia belun Metri Martins, nafatin iha programa Happy Weekend. Bye. Keta haluha asiste nafatin programa Happy Weekend iha edisaun tuirmai.